umholi we-1 SA uMaimane uvakashele iMayibuye primary eTembisa. Njengamanje sixhumana nentatheli SABC uAbongile Dumako. Dumako, umholi we-1 SA ufice sinjani isimo saleso sikole nanokuthi yini yenzekayo njengamanje njengoba ukhona? Ngoqinisekileyo ke uMmusi Maimane oyinkokheli ye-1 SA movement ufike lapha ezobona lo mhlola wesikole esixabisa 82 million randi esithetha nje singakwazi ukusetyenziswa ngenxa into yobana sakhiwe kwindawo engalungelanga uba masakhiwe kuyo kuba kuthe wayiwayi if siyacela uthabiso raphakwano socamera wama ngakubonisa ilindle liyazihambela nje apha kwesi sikolo uqala kumagumbi okufundela uyoma kumasango wesikolo esingayazi into yobana kwakwenzeke ntoni na kuba kaloku siyeva into yobana abasemagunyeni beza uzohlola lo mhlaba bana ngabakulungele na kuba ngakhiwe isikole kodwa siyabona indawo nalapho kugqinwa khona inkunkuma ne-sewage iyazihambela nje okothusayo kwakhona kubana kumigama nje ongephi khona neclinic okanye iziko empilo elifumaneka apha elikulomgqobhozo ugcwele ilindle nto leyo ke athi uMmusi Maimane noko iyothusa kuzawufuneka kambe urhulumente naye umphathiswa owemfundo yesiseko unkosikazi Mutshekga azokuyisabela into yobana kuye kwathini na uthi ke uzawuchwachola ne-public protector uadvocate Busisiwe Mkhwebane azokuzama ukuphanda kubana kwakutheni naze kubonakala ngathi 82 million rand yonke isetyenziswa kwakhe isikolo esithetha nje ngokuneminyaka emithathu singasayisetyenziswa abanye abantu abathe bavakalisa ungaxoli kwabo ke ngabazali endinaye ngoku umama siyabulela mama ngexesha lakho lo mcimbi uMaimane afike kukuwo noko ndiqinisekela uniphathi kakuhle ngabahlali isikolo sihlale singasetyenziswa. Awusiphathi kakuhle umcimbi ukuba isikolo singasetyenziswa for 3 years abantwana babe befundela endaweni engeyiyo bedibene indawo abafundela kuyo necontainer abafundela kuzo zibhobokile besivuya kakhulu xa bekusithiwa isikolo sikhona esitsha kodwa ngoku asifumani kwanto ethi abantwana bangeza kwesi sikolo ngenxa yento esiyiyo sicela uncedo. Okay, sabulela kakhulu ukhona nobhuti naye ngomnye wabahlali balapha ngokufika kwaMmusi Maimane oyinkokheli ye-1 SA movement niziva njani ezokubona lo mhlola? Sizizwa sijabulile kakhulu ngoba asazi ukuthi mhlawumbe into yalana bezohamba ihambe iphelele kuphi. So manje sinethemba lokuthi yonke lento yalana njengoba sebeze bafika izophumelela bazokwazi ukulungisa nalawo maphutha wabo laba abebewenzile ngaphambilini. So okunye ukuthi nje badili mhlawumbe kudiliza isikolo kuqalwe phansi kulungisa ama-drain. Ubhuti yena uthi isikolo masidilizwe kulungisa ama-drain ngokutsha nakumama naye abantwana bafundela kumagumbi ethutyana uthe kuma akukhuselekanga. Akakhuselekanga amagumbi abafundela kona abantwana sincane lesa sikolo enesekukudala because kwakutsho kwathiwa amagumbi ethutyana sona kwakhiwa isikolo sesajabula sabazali ukuthi abantwana bazoza esikolweni ngelishwa abezi ngokusihleli for 3 years. It's painful siyalicela uncedo please. Nabo ke abahlali noxolo bevakalisa ke ungaxoli kwabo emalunga nalo mcimbi sike sabona nathi apha kwesi sikolo sihleli iminyaka emithathu singasetyenziswa kodwa umnqa ngokubana 82 million rand urhulumente wayikhupha imali yabarhafu asazi into yobana ngokufika kwaMmusi Maimane yaba khona into yothi yenziwe ukulungisa lo nyabatyikile.